Bueno, tengo esta Agility Fusion 125. Tengo esto que me está sonando. Aquí no suena. Vamos a ver. Qué sonido tan feo. Esa vaina de hacerlo, es que suena horrible. Aquí no suena, vamos a hacer más esa vaina. Bueno, así como yo lo agarro con un manche solo de cadena entero. Suelto aquí. Aflojo el macho solo. Saco esta tapita. Se ve bien. Saco la correa. Saco esto completo, lo agarro así, pero en la otra. Y lo saco. Esto debe ser lo que suena. Vamos a prender la moto sin eso. Y suena finísimo, está bien. Entonces nos enfocamos qué ruido está aquí. ¿Cuál es el ruido? Miramos los balines. Los balines, los rodillos. Ay. ¿Con qué 6? 3 y 3, 6. Se ven bien, ¿no? Vale, vamos a verlas a meter, vamos a hacer una prueba. Una manera de saber que están sonando también es esta. Los metes aquí. Oye. Bueno, esto no es lo que está sonando así tan arbitrariamente. Metemos esta. Esta sí es la que está sonando. Está sonando porque estos cauchitos se desgastaron. Aquí sí se ve. No se va a ver bien. Bueno, este es el ruido, se desgastaron estos cauchos y fuera. Mira, ajá, le apareció el problema a la moto. Esta, limpieza y fuera.